Chez Disney, il est l'élément sensible, ce qu'on retrouve dans la chanson phare de l'univers Disney. L'artisan rêve d'avoir un enfant. Il prie alors l'étoile des souhaits pour que ce pantin puisse devenir un petit garçon. Et à qui doit-on ce morceau mythique? Ils sont deux, Leigh Harline pour la musique et Ned Washington pour les paroles. Harline est bien connu chez Disney comme compositeur des Silly Symphonies, mais surtout parce qu'il vient de participer à la bande originale de Blanche-Neige et les Sept Nains. Ned Washington, par contre, est un petit nouveau. On lui devra les paroles des chansons de Pinocchio et de Dumbo. Et pour la petite histoire, c'est aussi lui qui nous laisse le fameux générique de Rawhide et la chanson titre du Train sifflera 3 fois. En effet, rien à voir avec la prière de Geppetto. Mais pourquoi cette chanson devient-elle iconique dans l'univers Disney? Cette chanson, c'est une prière, une mélodie simple, un rythme lent et fluide. Ce sont les ingrédients pour la rendre touchante. Et puis Leigh Harline a su introduire des moments de suspension, comme une note d'espoir, et les chœurs qui semblent apporter une réponse. Bref, When You Wish Upon a Star, c'est comme l'accomplissement d'une destinée. La mélodie apparaîtra quand interviendront la Fée Bleue ou Jiminy Cricket qui symbolise la destinée. D'ailleurs, connaît-on l'interprète de la chanson? Eh bien, c'est le personnage de Jiminy Cricket qui la chante sur les génériques de début et de fin. Et celui qui donne sa voix, c'est Cliff Ukulele Ike Edwards, une vedette de music-hall des années 20-30. Mais s'il est le premier à interpréter la chanson, il ne sera pas le seul. Et les artistes de tout style vont se suivre. Et tu as quelques exemples à nous donner? Donald, par exemple, qui se transforme en véritable crooner dans le dilemme de Donald, jusqu'à ce qu'il retrouve sa voix de canard. Plus sérieusement, la chanson sera intégrée au répertoire des plus grands standards de jazz, ce qui conduira à des versions très étonnantes, par l'orchestre de Glenn Miller, par exemple.